Karita gundaway mga ka-JCQ ket adatay nga mismo dito barangay Kabarwan iti ili ti Pinili Ilocos Norte kang runaan na ditoy dati pagtaengan ni Mr. Loreto Albano. Dati ko na kamaga JCQ gapuanan nata addanton baro kunatayo ta isuna ket may sang recipient detoy pabahay program daytoy ket programa iti nailian a pulisya. Gagayem kirabsat iti ili ti Pinili Ilocos Norte. Sigon kini Manong Loreto Albano ket kalpasan ang nagresponde dagiti pan nakabagi ti Municipal Police Station Pinili kalpasan ana report nga isuna ket nagwalwala iti mismo a pagigyananda itay kalabes gapu ti problema ti pamilyana ket ditoy anaduktalan dagiti pan nakabagi ti linteg nga isuna ket kasapulan a matulungan ken mairamidan ti pagyananda kadwana ti baruna nga agta 2011 gapuanan na tatilaeng pagturturuganda ket basit a kubo-kubo aday ito'y ket nadidingan ti tabla ken nabubungan ti panaw. Barbarte ko idi ko di bakit ko sir. Ay madamdamag ko idi ko sir kada kuanan. So wala kami dito sir. Iso di may digi police. May da kinita diti kasta balay me. So di may dan sir nalpason. Paya banda mo tamo police station sir. Tamo ibalod dak sir. Oo. So mabuti ko mapanindi ko sir. Ano ba kata da nasayaat nga ibagami king ka kunada sir. Okay. Api nga may TPNP dito balayo di Manong. DJ kasta sir. Wala kami dito ko sir ta nabiit pega ko ni bagot ko idi sir. Okay. Ano nga nabiit Manong? Nadamag ko nga ko sir. Okay, lalaki. Okay. So, kalpasan na data. So, may ni dagiti police ti Pinili. Manong nga tawan nyo dito yung pagbalbalayan nyo Manong? 8 years, sir. Okay. Sinot ka dumarod tata? Dati baro lang, sir. Di na mo kaya ti pumanaw kanya, sir. Kaduang ka kunana mo, sir, ni dati baro. So pag yamyamana mo kaya ti barok sir. Okay, so anong ron ti trabaho Manong ta ada ka itoy? Dati lang sir ang taltalon. Kada mapamag-ubra. Sila ang ti pakalaalaag ti pangbibiyag ko kaya ti barok sir. Kalpasan ti panakaduktal ti pulisya ti kasasaad ti pamilya ni Manong Loreto Albano ket ditoy ang nagtignay ti MPS Pinili babaen ti panangidadaulo ni Police Captain Kester Arellano ket nagtitinulungan da anang ipatakdera ken ditoy ang nagsarak da dagiti mabalin amang tulong daytoy a programa ti pulisya a pabahay ket ditoy asimoportamet ti municipal officials ti Pinili babaen met ti panangidadaulo the Mayor Romel Labasan ken Vice Mayor Maynard Amayo Bumanglag ken ti pamilya Gamit iti barangay Kabarwan Pinili nga isuda tinagbalin nga sponsor ti lote ang nagdiswan ti napaaramid a balay da Manong Loreto Albano. Babaen data nagbirbiro kami met no sino ti mabalin nga maging kwami beneficiary mi ti daytoy nga pabahay iti PNP Pinili ket namuan mi nga road ket ni Manong Loreto di inted digiti kapulisakbat lang itinagan na ket dagos ko nga pinasyar iti balay na nga pag naigan nga napanyo na matatinga nakita yung met no kasano ti kasasaad na ket amo yung meten nga iti PNP ket tao met lang talaga masayr met yariknam jay klase iti pagyanan na iso nga dagos-dagos nga inikan mi iti pabahay na nagnumuan mi met amin iti kwerpo iti PNP Pinili ket data ket dagos nga na-implementar babaen met lang iti tulong digitoy mangidadaulo ti ili ti Pinili kang ronanda Apo Mayor Labasan, Vice Mayor Bumanglag, dakkelmet nga naitulong da kanyami kadetoy nga proyekto iti PNP ket kastamet ado iti dadakkel iti pinagpuspuso na nga taga Pinili nga nang tulong pay kini Mang Loreto iso nga napadakder detoy nga balay iso nga pagyamanak met digitoy nasat ka tawo nga timulong ket nayat da nga timulong kasi naipakitak met iti kasasaad na talaga ket talaga nga marigrigat ni Mang Loreto. Sigon ken ni Mrs. Lori Gamet ket nasingpet ken nagaget ni Manong Loreto gapuanan na tanudaduma ket agubobra iti pagtatalunan da ken tumultulong kadagiti trabaho iti pagtaenganda. Kaputa imay di pa bagada kas jay ma'am ni sir pay kidian. Iso dai sir, kami mga galal ta
Punada ito pa sir ke pagtalaw da kan ide. Tatak po tam asyang kami mo sir takasla niya sidag nanti bagbagi na kanyami. So dahil sir kan asyang kami mo. So nga yung kami dahil ito nga lute pa ilang kanya na sir. Kasi mo kasay tubing na ito pa sir. Dahil lang sir. Agam ubra kanyayo? Or umay tumulong? Adda ubrami di pa sir ke umay tumulong. Ayaw pa mi mulatan adda pa ubrami sir. Kaputa dahil mamarunong adda ubrami ko umay mo tumulong-tulong ta alis to mga umay nukwa. So na siya mo dahil lakay ko so dahil Ti pabahay ket agtultuloy a programa ti pulisya. Tapnon ti kasakit ad-addapay a maiyasideg ti kapulisan kadagiti umili ken tapnon ad-addapay a matulungan dagiti agkasapulan. Ang pabahay na binigay natin sa ating kasama, kapatid, si Manong Lorenzo is project of the Pinili Police Station. At ito po ay nabuo is because ang ating kababayan ay walang-wala at kailangan niya ng tulong. Nagsama-sama ang ating mga kapulisan dito para mabuo yung bahay and they tap different stakeholders para mabuo. At ngayon ay na-turn over na po natin sa kanya. Well, it's not totally finished but well, it's still a good place for them to abode. So, isang magandang project ito para patuloy na mailapit natin yung ating kapulisan sa ating mga mamamayan, especially for those who are who don't have any house to stay. So, nakita kasi natin yung sitwasyon ng tao. Apresyaren met dagiti opisyales ti LGU Pinili dahito a programa tangamin ket napintas daytoy agundaway ken dalan tapno di kasakit ad-adupay ti matulungan ti LGU ken ti kapulisan. Nagasat itangal daw, nakagasgasat itangal daw tapo may turnover daytoy salpasan nga pabahay ni Manong Kessler. Nakasay at lawanay dayto nga programa. Tatay ko na ni Vice isu dayto iti maysang mangyasideg iti kapulisan kadag iti komunidad. Pintas nga malam ta may pakpakita lang iti napintas nga relasyon iti pulis, iti munisipyo, barangay ken ti komunidad. Dito kasi nga programa ket dapat ket ada iti large scale kind of program na napintas nga makita nga anlang nga mangprebentar iti madi nga mapasamak iti law ti operati pulis no di ket mayasedeg iti riknada kadig iti kakailyan tayo. And I just hope that agtuloy na ito yung klase ng programa tapno kasta ket nasa sadag pa iti rikna ti tao kadig iti kapulisan. Of course, in ito legislation ti sanggunang bayan iti ili tayo ket kanayo nga nakasuporta kanya mga kanwat nga mabaling itulong iti kapulisan. So rest assured that lukas yung klase nga programa at intay yuswat ket agtuloy iti napintas nga langan-langan ken pasamak ili tayo. Napalausmet a panagyaman dagiti agama ti naipaay kadakwada anapin pintas ken komportablen apag tainganda. Pero may pasalamat kada kayo sir kan pulis ti Pinili sir ta naikan ti diyan namin nga nasayaat sir. Sa pinapili ti kapulisan ti Pinili nga inikan ti kwa. Balay nga nasayaat sir. Para TJCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.